Namaku Taro. Aku seekor anjing kampung biasa. Tapi aku punya seseorang yang sangat aku sayangi. Namanya Gena, dan dia adalah segalanya bagiku. Sekarang aku duduk di sini setiap hari, menunggu dia kembali. Karena dia bilang, "Tunggu aku Taro, aku pasti kembali." Gena menemukanku saat aku masih kecil. Terlantar, lapar, dan gemetaran di pinggir jalan. Dia tidak hanya menyelamatkanku, tapi juga memberiku rumah. Kami selalu bersama, tidur di dipan kayu usang, makan nasi dingin berdua, dan tertawa di halaman kecil di belakang rumah. Suatu pagi, Gena berpamitan. Katanya dia harus ke kota, ada pekerjaan. Tapi dia janji akan kembali. "Tunggu aku ya Taro, sore aku pulang." Aku menggonggong pelan, mengangguk. Seperti biasa, aku duduk di pinggir jalan, menunggunya. Tapi hari itu, Gena tidak pulang. Malam tiba, hujan turun dan jalanan kosong. Suara jangkrik menggantikan deru motor. Aku tidak tidur. Aku tetap duduk, karena aku percaya dia pasti datang. Tapi dia tidak datang. Hari berganti hari, hujan turun. Matahari menyengat, tapi aku tetap di sana. Beberapa orang lewat dan heran. "Anjing ini nunggu siapa sih? Kok tiap hari duduk di sini?" Mereka tak tahu, aku sedang menjaga janji. Daun mulai gugur, angin lebih dingin. Bulan berubah, tahun pun mulai berjalan. Aku makin kurus, tapi aku tetap di tempat yang sama. Karena mungkin hari ini Gena pulang. Mungkin besok atau lusa. Seorang ibu tua Bu Mirna mulai sering datang. Dia memberiku nasi dan air, tapi matanya selalu sedih saat melihatku. Pernah dia bisikkan, "Nak, dia nggak akan pulang sayang." Tapi aku tak mengerti. Aku hanya tahu aku harus menunggu. Aku masih bisa mencium aromanya. Masih bisa mendengar suaranya tertawa memanggilku. "Taro, ayo lari." Semua kenangan itu terus hidup di kepalaku. Karena selagi aku bisa mengingatnya, dia belum benar-benar pergi, kan? Badanku makin rapuh. Kaki-kakiku mulai gemetar. Kadang aku tertidur saat menunggu. Tapi setiap kali suara motor terdengar, aku bangun. Siapa tahu, itu dia, Gena. Ternyata kali ini juga bukan Gena. Hujan turun lagi malam itu, angin kencang. Aku gemetar, tapi aku tetap duduk di tempat yang sama, di sisi jalan yang sama, karena dia janji, dia pasti pulang. Pagi datang, tapi aku tidak bangun. Aku masih di sana, menghadap ke jalan. Orang-orang datang, mereka menangis. Pagi itu, mereka datang, tapi aku sudah tak bisa menyambut mereka lagi. Aku telah menepati janjiku, menunggu sampai akhir. Aku duduk di sini setiap hari, berharap satu hal, melihat dia pulang. Tapi aku mulai mengerti, seberapapun lamanya aku menunggu, dia tak akan pernah kembali untukku.
Aku menunggu sampai tubuhku tak sanggup berdiri. Sampai hari berganti tahun, tapi ternyata aku hanya menunggu bayangan. Aku masih menunggu sampai napas terakhirku. Hari itu Genap pergi ke kota dengan motor pinjaman. Katanya hanya sebentar, hanya urusan kerja. Ia bahkan sempat mengelus kepala Taro dan tersenyum. "Tunggu aku ya, sore aku pulang." Tapi tak ada yang tahu, itu adalah senyuman terakhirnya. Di tikungan tajam, jalan licin karena hujan, sebuah truk melaju terlalu cepat. Dalam sekejap berita itu sampai ke desa 2 hari kemudian. Tapi Taro tidak tahu, tak ada yang bisa menjelaskannya. Yang Taro tahu, tuannya belum pulang, dan dia masih menunggu. Hari-hari berlalu, tahun berganti. Seekor anjing berbulu coklat masih duduk di tepi jalan untuk sesuatu yang tak akan pernah datang kembali. Setiap suara motor yang lewat, ia bangkit sebentar, menoleh, berharap, lalu kembali tergeletak, karena itu bukan Gena. Kadang ia tak makan seharian, kadang ia tertidur karena kelelahan menunggu. Tapi setiap kali terbangun, kepalanya tetap menghadap ke jalan. Kesetiaannya tidak punya batas waktu. Ia menunggu bukan karena yakin, tapi karena janji di hatinya tak pernah padam. Sampai suatu pagi, angin terasa lebih dingin dari biasanya. Dan Taro tidak bangun lagi. Cinta seekor anjing terkadang lebih setia daripada janji manusia. Dan Taro telah menunggu sampai akhir. Semoga mereka bisa bertemu lagi di alam yang tak mengenal kehilangan.